Kalau takue kèe geupeubloe inong laén geuba. Makanan lakoe meukawen laén. Nyan jih. Nyan ie mata nyan di gampông jih lé malaikat, teugeupeuk lam nuraka. Lagèe geupeuk pertama. Apui-apui paleng ngon ijak. Nyan kan? Maka lôn peugah bunoe payah iteubiet. Nyoe keuh ie lhèe boh ie nyang paleng gèt lam donya. Beuingat, nyang peurtama ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi, nyang keudua ie nyang iteubiet bak gaki Nabi, nyang keulhèe na di Sungai Paoh, yaitu bak mata ureueng nyang teuingat keupada desya, tapi payah bak iteubiet. Nyan. Kiban cara dipungai teubiet nyan, beumuphom bacut-bacut jih ayat nyang tabaca, beumuphom. Watèe di saat muphom ayat nyan, teuingat sigoe-goe seusak dada jih. Rôh ie mata. Sibaca, "Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut, wan najatan minan nar, wal afwi indal hisab." Teuingat, ya Allah, pakri lôn teuh sakratul maut, ya Allah. Allahumma khatim lana, ya Allah. Neutôb, ya Allah, udép lôn bi husnil khatimah, ya Allah, dengan segala. Watèe muphom lagèe nyan makna, iteubiet ie mata, makna muphom, makna iteubiet ma. Ilôn kai teubiet lé. Tidak nulung. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, puwoe keu ceurita Nabi Adam. Ka si Nabi Adam ku bak ie mata Nabi Adam nyan geupeutimoh bak kayèe lé Allah dua macam bak kayèe. Nyang peurtama bungong, bungong peue? Bungong lawang. Bungong lawang, ya, tatiek-tiek lam kuah, ya. Ha, nyang peurtama geupeugöt bak ie mata Nabi Adam, geujép di lam kuah tadi. Nyang keudua, pohon kayu manis, kulét manis. Ha, jeuet bak ie mata Nabi Adam, geujép di lam kuah, lam ie, di bak dasar bak ie. Rupanya ka teuingat Nabi Adam, karena ka meureutôh thôn klik nyan, barô teuingat. Oh, ma boh peue taklik bak-bak thot. Meutingat keu Siti Hawa, oh ma, oh Siti Hawa, ya, barô tingat keu Siti Hawa. Lheueh klik tingat keu desya, barô tingat keu peurumoh. Tanyoe teuingat keu peurumoh, barô taklik. Tingat Nabi Adam nyoe ka keuh peue tadong teuma, ka keuh bah tajak di ateueh. Beudôh Nabi Adam meugeujak ateueh, nyoe ka keuh beurangkat nyoe. Nyoe su tapak. Mana ureueng nyan raya that keu su tapak, neupiké Nabi Adam model-model geutanyoe, dia kecam nyang ureueng. Ya, su tapak Nabi Adam raya payah ureueng. Kata Nabi ya. Keu guru barat. Menurut informasi, tanyoe lewat Pantai Labu ka. Kata Nabi ya. Hah? Di RBT. Ho teumari berarti ya? Mek teumanyong kongkon ke teumanyong. Luki mantong. Mana tu teumanyong katanya? Ha? Minta lagi cik. Meucamat golom na tu keuci. Bèk le that teumanyong di dakwah, hasil dakwah. Beuna. Meunyoe peureulèe teumanyong, neuundang Abdul Somad. Nyang beurangkapeue teumanyong kali dua. Meunyoe lôn teumanyong, ucok mek-mek ngeri, kuat woe. Tenang, dakwah ju. Kon teumanyong, kon bak. Meunyoe peureulèe teumanyong, bang kuan, teh dulu. Betul tak? Neuéh ju, untuk watèe ka trok Mekah, lôn peugah, lôn peugah ju. Sehingga badan Nabi Adam jak, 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 jak. Ka meuploh-ploh thôn jak lam uroe tarek, meutibak bak kayèe can pat piôh pih hana geudawa, kan cina, cina bayang, kiban udép, masya Allah. Maka rupanya dibuka keu dudoe meutrok trok Mekah. Watèe trok Mekah meureumpok bukét, saboh bukét manyang. Nah, neubeudôh Nabi Adam teuingat bah taék ateueh bukét nyoe. Meunyoe taék ateueh bukét mudah taeu ureueng dimiyueb. Beudôh Nabi Adam ék ateueh bukét nyan. Watèe neuék ateueh bukét nyan, neumeudoa Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeurumpok lôn, ya Allah, ngon jodoh lôn, neupeurumpok lôn ngon peurumoh lôn keulai, ya Allah." Meudeuh teuk Siti Hawa teungoh geujak-jak idéh, maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Ya, nyang na jih lam padang Arafah. Keupeue geuboh nan Jabal Rahmah? Jabal artinya bukét, Rahmah kasih, bukét kasih sayang. Nan teupat. Awak bukét tinggi kan? Beutôi jih, kapai lom, jauh Medan ni, sikit je baru kan? Ya, rupanya bukét Jabal Rahmah. Ya, jadi meunyoe na tajak u Arab, ngiba bak bukét nyan Jabal Rahmah. Di ateueh bukét Jabal Rahmah nyan na tugu saboh raya tugu. Tugu. Nyan watèe taék keunan, Bu, ya, untuk nyang perempuan nyan kan geujak. Meunyoe rak keue rak deh taék, na aneuk reunyeun ipeugöt beuton meunan mangat, lôn roh jih salah ék rak likot lôn ék. Rupanya payah taék hai ateueh bukét, kan manyang bak keu tagilho lé batèe nyoe, tabloe lé nyan, taék lé. Lôn kalon na ipeuduek pamflet ubeut saboh. Ituléh nan meunoe meunyoe basa nyoe, jangan corat-coret. Hai pici-ci. Watèe trok watèe keudéh ateueh bukét nyan nunggu ban taeu bak tubu nyan ka peunoh ici lé gob. Itu nyoe hai bici tapi ka peunoh ici lé awaknyan. Peue teuma ici rubu ituléh nan jodoh. Ureueng asai ka trok keunan karena Nabi Adam hinan geulakèe jodoh, maka ureueng trok keunan tuléh nan jodoh. Nyang awak Arab tuléh awak nan basa Arab, nyang basa Indonesia, basa Indonesia tuléh ju. Di ureueng inong tuléh nan ureueng agam, di ureueng agam tuléh nan ureueng inong. Pokok jih ka meutimpa-timpa nyan lakèe jodoh. Inoe hana lôn tuléh. Hana lôn jeuet tuléh. Takot roh meutuléh, paih até jodoh gob, meureuet sigohlom maka paké ngon gob lom. Kon nyang paké bubuet keudéh minum Sungai Pauh, dan paké nyang na pre-pre, kan? Na nyang dan paké tapi. Cuma bubuet keudéh warap dan paké. Ya. Nyang geuyue kon geuyue tuléh sengaja, geuyue doa. Ya. Nyang geuyue ureueng ka lheueh tuléh-tuléh nyan ka duek lalu piak batèe meudoa. Tak eu duek-duek. Nyan ka meudoa. Ilôn nyan ka lôn tu'oh prediksi doa awaknyan. Wadah hana peugah ka teudoa. Nyan doa pasti doa lakèe jodoh. Nyan nyang muda-muda. Ha, nyang muda-muda, ih, peuti pak pak nyang, ih, peuti awak-awak tuboh. Ha, nyan watèe meudoa, meunoe meudoa. Nyan ka teudoa, teudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, bèk lé nyang toh nyang gadih. Mana toh nyang tuha pi meuhi gadih kalau nyoe? Peugadih-gadih droe, kon hi gadih, peugadih-gadih droe. Nyang gadih-gadih nyan, nyang single, bahasa jih nyan trok keudéh nyang meunoe meudoa tu, nyang mi gadih. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubri keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, nyang ka tuha, nyang seperti duek di tenda. Nyang ka na peurumoh maksud lôn. Nyang ka na peurumoh, nyang ka na cucoe, nyan trok keudéh meulakèe jih. Mam peulakèe teungku, lakèe jodoh jih. Mam ka na teungku, lakèe tamah. Peurumoh di likot, geupeugah bak peurumoh nyoe, "Amin beuraya kheun beuh." "Amin beuraya doa beuh." Keujeuet lôn ureueng baca doa meu'en, hana rot até keu lôn. Ya, beuraya beujeulaih, maka lheueh seumayang beujeulaih doa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna." Jeulaih masalah. Amin. Kemudian meunoe na. Tak lamun. Tidak amin. Mukminin. Apa rukun? Aduh, ya, kadang ureueng meujiek geutanyoe. Kadang macam nawaitu raf'al hadasi al-akbari an jami'i badani fardha lillahi ta'ala. Ta'ala. Ya, mana junub lam masjid? Amin, mari. Beujeulaih, beujeulaih. Beurayeuk-rayeuk. Ijih na teumpat makam doa. Na doa beurayeuk, beujihad. Na doa beusir. Watèe lam kawan ramé, beuraya su. Watèe sidroe di rumoh, hana beuraya su. Ya, di rumoh beuraya su. Nyan meunyoe Teungku Imum ka jaweueb piôh droeneuh, bah iduek gob. Teungku Imum model nyan, lam masjid, hek, preh gob. Amin. Ya, macam mana? Hana jeulaih kan. Jadi kan, na lakoe agam nyan, peurumoh geulikot, geukheun bak peurumoh, "Nyoe amin beuraya." Kheun peurumoh, baca di doa keudroe tu. Mula-mula keu lakoe. Latih geuh nyoe bak peurumoh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubri dara barô keu lôn saboh teuk. Nyan saboh teuk, saboh kana likot. Neubri dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng Sungai Pauh pusaka, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Di peurumoh ikot. Lagi depan, lagi depan, saya kira lagi depan. Nah, ni batai mau lagi kau ma, lu kena nak mau nonton. Ya Allah, kena kau. Ih, peurumoh, amin. Ih, peurumoh likot na doa si aneuk peugah awak lakée, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Pula ka leukeue amin. Kenapa bèk kawen laén? Di malaikat itu lakée tamah likot peugah bèk lé. Kuan tok ulèe bandua, itu biasa keu malaikat. Rupanya, hana deungoe lé bang, ya. Meunyoe na awak, na awak ju bèk neupakat ngon gob, beuh. Ka. Rupanya teungku Nabi Adam, nyoe deungoe cerita Nabi Adam, ibu ho jauh that ka itu. Nabi Adam meunan lheueh neumeudoa deuh Siti Hawa teungoh geujak idéh. Maka beudôh Nabi Adam treun jak meureumpok Siti Hawa. Di tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Kota Arafah kenal mengenal, meuturi keulayi Nabi Adam ngon Siti Hawa. Watèe meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, hana geutanyong sapeue di bak Siti Hawa. Sabab meunoe, peue ta keuneuk tanyong, ci neuseumiké dah. Meusti jak tanyong bak Siti Hawa, "Ho bajak lé kah? Peue ho bajak lé kah nyang peue tuho dah? Donya ban jeuet." Na mungken Nabi Adam jak tanyong, "Na meureumpok Siti?" Nah, hana cit dua dah. Na ka payah bak soe nyan kah? Hana lom sapeue pih, hana tanyong sapeue, kuban meureumpok ka tu. Nya, teubiet susu lam babah bandua, peue ta ikut Allah lom peugah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ka pun haji tu jaroe tanyoe hai. Cuma peugah macam di nan belum. Rabbana zalamna. Wahai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin. Kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Rugoe dua boh teumpat, rugoe donya, rugoe akhirat. Nyang keu nyan lam babah Nabi Adam. Hana peureupe ju, "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna," peugah droe kamoe ka zalim, ya Allah, kamoe ka zalim, ya Allah. Rupanya bak 10 Muharram, alladzi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura. Bak 10 Muharram geutueng taubat Nabi, ka geutueng taubat Nabi Adam. Meunyoe meunan itu peristiwa yang pertama. Nyoe singkat-singkat lôn peugah, meunyoe tapeugah beupanyang ngon detail, nanti watée. Yang kedua, peue ta peristiwa 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam prueng kot. Meupeubuet Nabi Yunus lam prueng kot, teungku, ié lé eungkot. Ié hana jipajoh. Nam pikiran, hana itu tanda hana menerima dakwah. Ié hana jipajoh. Geupike di lôn, kiban cara ié hana jipajoh. Oh, na. Ijih na nyang tapajoh hana taôt, na nyang taôt hana tapajoh. Geukheun lé ureuëng, meunyoe ka taôt, ka tapajoh, kon cit lôn peugah. Tapajoh hana taôt, awak main bola, deungon cok bumbong karet, pasoe lam babah, mama, mama, sampai habéh dudoe nyoe, hana ié, puh, dudoe. Pajoh mantong hana ié. Na nyang ureuëng geuôt hana geupajoh, ureuëng ié babah hana tang geupajoh. Hana geuôt. Na tang ureuëng geuduek babah geumamet-mamet, peue tang peugah lé, pajoh ié babah. Sebab ié babah hana pajoh uet juga. Meunyoe meunan, eungkot Nabi Yunus nyoe hana pajoh Nabi Yunus. Ié uet sagai, iteugom blom ié uet ju bulat, iju ié uet meunan lam pruet eungkot. Watée trok lam pruet eungkot Nabi Yunus, lagée eungkot lam akuarium. Nan teuh eungkot lam akuarium, tanyoe deuh takalon eungkot, eungkot deuh kalon tanyoe. Ka meunan, lam akuarium. Nyan keuh meunan Nabi Yunus lam pruet eungkot. Gobnyan deuh kalon asoe laôt. Iya, lam pruet eungkot. Lam pruet eungkot nyan Nabi Yunus berzikir, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." La ilaha illa anta, tidak ada Tuhan kecuali Engkau, ya Allah. Inni, sesungguhnya aku, kuntu, adalah aku ini, minadh dhalimin, daripada orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus geupeugah droe geuh zalim. Cit ka geusambong Nabi Adam. Ih, Nabi Adam kheun, "Rabbana zalamna." Ya Tuhan kamoe, kamoe ka zalim jih. Meunyoe meunan, cit kalon Nabi nyoe hana salah bak Allah, tapi mengaku dirinya salah. Nyoe nyang luar biasa. Tidak salah mengaku diri salah. Nabi Muhammad tidak pernah berdosa, tapi istighfarnya Nabi lebih banyak daripada istighfarnya umat. Tanyoe nyang peunoh deungon desya istighfar, Nabi Muhammad trok na nyang peugah 70 goe simalam, na nyang 100 goe simalam istighfar. Peue istighfar? Lakée amphon bak Allah. Nabi hana salah, peue lakée amphon? Kan cukup aneh udeb kan? Tanyoe nyang le salah, tapi beu bak lakée amphon. Nyan. Maka nabi-nabi nyoe peugah droe salah. Peugah droe salah padahai hana salah. Tanyoe uroe nyoe teubalek. Droe teusalah, peugah gob salah. Nyan nyang luar biasa. Sangkira geutanyoe beusifeuet lagée sifeuet Nabi nyoe mandum peugah droe salah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Tapeugét peurhitungan pada diri kita sigohlom geutanyoe geupeurhitongkan. Taeu peue keusalahan tiep malam tapeugah droe bacut salah bak Allah, tameungadu salah ngon manusia, pih tapeugah lôn salah, lôn peumaaf. Meunyoe lagée nyoe udeb tanyoe Teungku, cukup aman udeb, hana payah na Babinsa lam gampông. Hana payah na Kapolsek lam gampông, hana payah polisi Teungku, hana payah teuntra. Peunjara beuluwah tapeugét. Beuluwah tapeugét peunjara. Tapeuhah aja peunjara, hana payah aja Teungku. Nyang meungaku diri salah, tamong ju keunan meungaku diri salah. Ban beungoh Teungku, beungoh mantong po tujoh meureunung awak anggota dewan. Muat, geujak meureunung tu. Tanyong lé ureueng jaga, "Ho, Pak?" "Tamong dalam." "Mampu salah, Pak?" "Peue nyang salah? Mantong nyang salah. Dukno nanggroe nyang salah. Tumbok kakak." Tamong anggota dewan, tamong ni, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim." Tanyong lé ureueng sampéng, "Peue ata lé, peue ata?" Watée jameun ureueng jih yue gohlom na kursi, jameun tabaca ayat-ayat kursi, bang teumon kursi ka tuwoe ka ayat. Tuwoe berarti kée peugah, lôn peugah bak awaknyan lé peue-peue watée nyan piléh kée, rupanya hana peue-peue cit kée. Paku, nyan keuh, keudeh dudoe kapung deh. Ha, ka anggota dewan, meulikot anggota dewan lom, ka wali kota, wali kota pih meutamong dalam. Ka wali kota nyan ka poh tamong, wali kota, likot wali kota lé nyan ka camat dalam meureunung camat. Ka camat, likot camat lé nyan, kutak menjai ureueng merasa diri bersalah. Likot camat geuchik, geuchik pih meureunung geuchik. Kheun camat, "Geuchik, keudeh lom, keudeh, keudeh, keudeh. Gét, gét, Pak, gét, Pak." Droeneuh peue salah geuchik? Oh, geuchik, alah, Pak pun deungon lom. Hai, péng berapa satu main? Hai, nyoe, nyoe, tak peugah ilée, ilée, ilée. Nyoe, bèk, bèk mengamok geuchik, geuchik, geuchik. Hai, gét, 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 gét. Kenapa ya Allah ni? Meulikot nyang kuimu, bukan kuimu bukan. Hai, kuimu keunan jih. Ya, dia agak banyak dia. Meulikot kuimu. Mandum ju tamong. Ini nyang peuliti-peuliti ka lom, peuliti meurunoe peuliti. Pak, ma droeneuh? Tukang droe-droe ureueng salah. Ya, tu tak droe, gob salah, dia droe salah, droe-droe. Oke, oke, keunan ju pak, ka peuliti. Ada nyang likot nyang teungku dakwah lom, teungku dakwah bingung. Hai, teungku dakwah tamong jih, agak banyak jih peugah bahwa ka tamong keunan jih. Ya. Berarti nyang tiga ya kan? Anak salah, kan? Bandum keunan. Watée ka peunoh di dalam, baru teuma nyang, hai, soe lom di luwa. Soe hana lé ureueng ka péng mandum. Nyoe ka habéh ureueng di luwa, peubuet teuh keunoe dalam mandum. Jak tateubiet, ta introspeksi diri. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, tanyoe salah. Tapeurbaiki udeb. Bela, hana gabu. Rumoh tangga tanyoe meusti meungaku salah. Hana gabu. Pakon karu rumoh tangga tanyoe? Lakoe peugah salah peurumoh, peurumoh peugah salah lakoe. Kon nyan salah. Tapi sangkira tateuk meungaku salah, hana gabu rumoh tangga. Udah lakoe woe teungoh malam atau poh 10 malam woe lakoe ngon Honda. Lakoe geubloe Honda, Honda, Honda biasa geubloe. Meusén, meusén pintoe salah jih. Hana peuriksa meusén watée geubloe. Maksud Honda itu deh, kata Honda ni, meusén, meusén pintoe dia lah. Jaga kok bina tengok Honda. Tapi kecil asem kopi. Bang Goti. Beudôh peurumoh jak aju sa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tamong lakoe, meunan tamong lakoe, geutaju ju peurumoh, geutugom bak jaroe lakoe, geucom. Geutanyong lé peurumoh, "Peue lôn peugét, Bang?" Peurumoh nyang salihah bèk tanyong dari pane bak lakoe. Peue cit peue lôn peugét. Nyang meunyoe neutanyong peue lôn peugét, pukok teunang até kamoe agam. Ya. Tapi karu ureueng gara-gara tanyong pane. Kan apa dia? Sebab jih meunyoe tanyong dari pane, nyan na sambungan ujong. Dari pane, Bang, su lakoe dari Peudawa. Peudawa teuh, akan sambung, sambung. Peudawa Puntong. Geupike lé lakoe, meunyoe kujaweueb peudawa puntông, nyan ka puntông dawa. Rupanya kan sambông. Man peubuet nyoe peudawa, nyoe peugah ureueng nyoe bunoe, peureulak akan nyan jak. Kujak bak sidin. Sidin jak, meuka nama nyoe. Beutôi lakoe sidin ma keuh. Tapi meunyoe neutanyong bak lakoe, peue lôn peugét, bang? Seunang até lakoe. Lôn peugét kupi peue teh? Geuseuôt lé lakoe, teh tarék beuh. Na peurumoh inoe hat ka masa teh tarék hana beudôh. Meumang teh. Teh tarék. Geupeugah ju teh, geuboh lam ciriek, geuboh taloe meuguhu tu. Ui, lakoe peue ka peulaku? Teh tarék nyoe pula. Alah, hai bangai, keu lagèe nyan, na cit meukat bak keudè tuléh teh tarék. Lagèe nyoe ka na teh tarék Malaka saboh tu. Barang, kata kampung tu. Sehingga watèe lheueh geupeugah ié, geubeudôh lé peurumoh geuduek di sampéng lakoe, geucupet lakoe. Teungoh geucupet-cupet lakoe, meugeuklik cit peurumoh. Geutanyoe lakoe pakon. Keu ulèe. Sakét pruet. Cit ma keu maté. Allah, nyang mandum kan. Bang. Neupeumaáh desya lôn, Bang. Pakon, Bang? Lôn selingkuh. Ai, bi peugah selingkuh. Ada ramé kejadian. Bang, lôn selingkuh. Lagi dah kau ngantai. Nampak kamu turi bak Facebook. Hai, kuteun di inbox di malam. Lakèe neubri alam. Geutanyoe lakoe ka treun, Bang, baru sibuleuen. Neupeumaáh lôn, Bang. Dudoe meugeuklik cit lakoe. Raya lakoe geuklik. Geutanyoe peurumoh keupeue neuklik droeneuh? Lôn pih lagèe ka cit. Bapak meuturi sabar, sabar nanti dua di bak Facebook cit. Mantong ka trép lhèe buleuen, dok trép droe deungon baju. Ka peumaáh lôn, keu peurumoh keu droeneuh bèk lé deungon keu kah bèk lé. Cit gara-gara HP limpap nyoe. Tapèe keudéh HP nyoe, seulama na HP Android haram jakun nyoe. Tapèe keudéh. Mak, telepon pakai je, Mak. Anak buah dah HP teng-teng. Kamoe awak banua, hana banua mengaku diri salah. Tapi meunyoe han tatem mengaku salah, teungku nyan geutambah masalah. Ban geuwoe lakoe geutumpang keuieng, geutunyok ateueh mata, ateueh muka peurumoh, cit peurumoh hanjeuet meupakai. Beutôi lé peurumoh, tak peugah juga hanjeuet pakai, limong boh nangis dia kan pakai. Oh, hai, dak mak tu gob nyang model-model. Cit salah kah? Salah, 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 salah droen, salah kah? Salah droen, salah kah? Salah droen. Bujak baru mau bang cit. Apa po lhèe malam baru mau bang cit? Ci neubayang po-po lhèe malam baru mau bang cit. Bang cit teungoh na kegiatan. Maksud lôn teungoh buka surat gob bang cit, kan? Nah. Ya, ada hal lain di dunia. Bang cit ngon bang kawin tu. Oh, hom ka buka mulai nyoe deh kan. Apa duri dong nyang malam nyoe bang cit. Ka? Ah, poh lhèe malam. Ita nyoe buka mana lagu? Watèe nyang hana-hana mangat, watèe salah-salah. Ni cit ka trok rumoh bang cit. Watèe hana mangat, poh lhèe malam trok rumoh bang cit. Jadi geuchik udeb tanyoe uroe nyoe jeuet keu geuchik teungku cit ôn punyueng lah. Beuteubai teungku até beukreueh uroe nyoe kan. Beuklo di lom singoh teuk. Nyang meunan nyang payah beureuji keu geuchik. Sebab apa? Segala kesalahan ditumpuk kepada geuchik. Watèe susah jih jak peugah poh 3 malam bak po geuchik. Tapi watèe mangat na jak peugah poh 3 malam bak po geuchik. Na tom deungoe ureueng poh 3 malam na geupuwoe boh dring ideh, ata boh dring di ateueh peunaron ideh, gulèe boh, boh bibiraya boh dring. Boh dring ata lawét nyoe nyan, boh dring peue ikheun? Ata lawét nyoe, ata Thailand nyan. Peue that kan geupuwoe lé nan boh dring nyan. Geupuwoe ka keuh dipajoh boh dring, ka keuh poh 3 malam jak tok rumoh bak geuchik. Assalamualaikum, Bang Geuchik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Geuchik, buka pintu. Oh, puta, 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 puta deh. Bang Geuchik, Bang Geuchik. Kamoe baju beulah duren, Bang Geuchik. Rumah bereh dah, Bang Geuchik. Cuma dah asal, Bang Geuchik. Mak meh mucrok, Bang Geuchik. Kena Bang Geuchik. Apa ni, boh dring? Boh dring atai peunaron ni dia, Bang Geuchik. Oh, ma. Asoe aneuk ibèe ôk lima, asoe teubai that bereh dah Bang Geuchik. Lhèe boh saboh kamoe pajoh ngon beulukat Bang Geuchik. Kali nyan kamoe plah boh saboh. Kan Bang Geuchik na kaba keunoe saboh. Hana Bang Geuchik. Lép ma keujak. Watèe pajoh mangat hana jak peugah bak Bang Geuchik, tapi meunyoe paké poh 3 malam jak paké peugah Bang Geuchik. Trok bak rumoh Pak Geuchik, munoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh Pak Geuchik. Bèk sampai hana lé peugah bak ureueng tuha. Nyoe Pak Geuchik, munoe lôn peugah bak droeneuh. Nyoe tok salah lagi Pak Geuchik, tunyok peurumoh nyoe. Tok peurumoh. Bèk jak salah, salah droeneuh Pak Geuchik, salah droeneuh. Salah kah? Salah droeneuh. Salah kah Pak Geuchik, geudok nonton. Salah kah? Salah droeneuh. Pak Geuchik hana deungon meusikrek. Geudok lakoe, salah droeneuh Pak Geuchik. Anet ma. Ya, meusikrek kalau kupeugah haba salah. Nah, ni. Tanyoe gara-gara salah, tanyoe salah gob-gob lom kan? Ya, maka tanyoe nyoe keuh i nabi-nabi, "Rabbana zalamna anfusana." Kamoe ka zalim ya Allah, peugah droe salah. Maka nyoe peristiwa 10 Muharram, teuhah babah eungkôt, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt, i keudeh bak binéh pasi, i keudeh rot. Nyan kan? Itu terjadi di 10 Muharram yauma Asyura. Ka. Nyoe ka rayeuk-rayeuk that peristiwa kejadian. Peue lom 10 Muharram. Wa naja Ibrahim minan nar. Geupeuteubiet Nabi Ibrahim lam apui 10 Muharram. Pan Nabi Ibrahim peubuet geulam apui nungku pane nyang meu'en. Keuji gob. Gara-gara geupanco patong nyang na lam gereja teungku, rupanya watèe nyan ka habéh hanco patong-patong, na patong nyang raya saboh hana geupanco Nabi Ibrahim. Geucok baci geupeuduek bak patong raya nyan. Ibeudôh ureueng watèe nyan tamong lam gereja, bayeue ka habéh hanco patong. Sehingga jak lapor bak Raja Namrud, "Ya Namrud, ada apa? Ubena tuhan-tuhan ka habéh hanco mandum, saboh teuk tinggai nyang raya." Sabot keu Namrud, "Hom, kamoe hana." Tanyong bak ureueng mandum, "Soe nyang ka meungaku, meusidroe hana." Rupanya watèe geuteubiet Nabi Ibrahim lam gereja nyan na ureueng kalon. Ilapor lé ureueng nyan, "Nyang na lôn kalon nyang teubiet terakhir dari gereja adalah Ibrahim." Maka hei Ibrahim, tak hei keu Nabi Ibrahim. Watèe hei Nabi Ibrahim itanyong lé Raja Namrud, "Ibrahim, soe panco tuhan-tuhan nyan mandum Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Hana lôn." "Meunyoe kon kah soe Ibrahim, bal kabiruhum." Akan tapi nyang raya nyan, nyang Tuhan raya nyan kheun Nabi Ibrahim. Nyang Tuhan raya nyan mubuet. Neueu baci-baci mantong bak bahô. Geukheun Nabi Ibrahim, "Meunyoe hana neupatéh, neutanyong." Itu lawan nyan, "Peue bangai kah Ibrahim? Ka kateupeue Tuhan nyan hana peugah haba kayue tanyong." Geutôi Nabi Ibrahim, "Meunyoe lôn bangai awak kah pungo, ka kateupeue hana peugah haba, keupeue ka seumah?" Tinggai awak nyan nyoe cit. Karab-karab, mandum watèe nyan nyoe. Tapi rupanya Iblih nyoe ka cop-cop tajur. Isah meunoe, isah meudeh, ipeugah ban bak na Raja Namrud. "Namrud, bèk ka deungoe, Ibrahim ka ipeubangai kah. Nyan Tuhan indatu keu jameun. Tuhan nenek moyang, tapi uroe nyoe ka ineuk peubangai kah." Sehingga ka ipeuleumah akai lé Iblih, iyue tôb Nabi Ibrahim. Pudeb di apui teungku ubé lapangan bola raya, jitumpok kayèe kôb jai, ipudeb apui ubé raya nyan. Icok Nabi Ibrahim, icok di Raja Namrud, iyue tiek lam apui. Nyang gura di ureueng ba, teungku ban geucok geuba Nabi Ibrahim, nyang bak tanyoe apui cukôp manyang, teungku, noe, simpang peuet Sungai Paoh deh, teungku, hinoe hai geudong lé ureueng ba Nabi Ibrahim, pakon punggong that, ubé raya apui. Geucok Nabi Ibrahim, geupeuplong lom keudeh bak Raja Namrud. Itanyong lé Raja Namrud, "Pakon peujeuet hana ka tôb?" Itanyong lé awaknyan, "Hana teuti. Tu'um dah. Kamoe, simpang peuet teuk, hai meudong muprang. Di teungoh po pusaka meudong, hai meudong nyang duek tu'um. Kiban na tiek mah." Itanyong lé Raja Namrud, "Ata raya that ka peudeh apui?" Itanyong lé awaknyan, "Ata raya that nyoe peudeh." Umang lom Raja Namrud, kiban cara nyoe. Tapeudeb apui ubeut, hana mungken tutong, tapeudeb raya adat, hana tatiak keunan. Ipeuleumah akai lom lé Iblih. Yue peugah lagèe karét, boh lagèe tanyoe kheun gandom. Gandom kamoe gandom kheun meunyoe daerah keudeh Banda Aceh putéh ikheun. Lagèe semacam nyang na Aceh Utara pusu ikheun. Di kamoe pusu nyang bak teungoh blang di beudôh nyan nyang pusu. Beda-beda bahasa. Hai dak peutimang nyang bahasa. Pasoe Nabi Ibrahim artinya pasoe lam karét nyan tarek inoe tapeudeuh ipo keudeh Nabi Ibrahim. Oh, teuingat Namrud bereh-bereh. Leumah akai peugöt lagèe nyan. Tarek di ramé-ramé nyan. Lheueh tarek nyang habéh gura, lheueh tarek sa, bai peuleueh inan teudong Nabi Ibrahim gura. Hai tempo. Yue tarek lom, tamah ureueng sampai meureutôh droe ureueng dong dang di likot. Hana ipo Nabi Ibrahim. Rupanya ipeuleumah akai lom lé Iblih. Ayah Ibrahim ka yue duek ka yue tarek. Ya, hei ayah Nabi Ibrahim yue tarek. Watèe dong na ayah deungon dai likot, hu jak tarek cit. Nabi Ibrahim geupaleng likot. Watèe geupaleng likot, na ayah di lam kawan. Geumeudoa Nabi Ibrahim, "Ya Allah," nyoe bahasa nyoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi lôn, geuipo lôn lam apui, bah maté lôn, ya Allah, nyang bèk malèe ayah lôn, ya Allah. Bèk malèe ayah, gèt maté ayah." Nyan doa Nabi Ibrahim. Seusakira aneuk nyoe bai paleng na ayah, ma, geugaya-gaya roh keunan. Nyan balek ju doa, bah maté keu nyan gèt malèe kèe, ya Allah. Kita nyang gèt maté ayah tu kan. Nyang ban akai tu. Rupanya bak watèe nyan keu sab tarek, nyan keu barô ipo, mu ipo. Watèe ipo nyan Allah neupeugah bak apui, "Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, jadilah engkau api yang dingin. Nyan geukheun Allah, apui, uroe nyoe leupie apa? Bèk tu'oh lagèe biasa. Nyoe beuleupie dan beujeuet keu seulamat Ibrahim. Teungoh meulayang Nabi Ibrahim, malaikat cu keudeh lam syeuruga, geujak cok kursi syeuruga, pluek bak punggong Nabi Ibrahim. Peuduek di kursi, tiduek di kursi Nabi Ibrahim. Hana payah peugah partai na kursi Nabi Ibrahim. Geutanyoe duta, cucok Telkom, lihat gambar nyoe, rupanya bak peureulèe keu kursi ka teumpat lam rumoh sakét deh, meugroe-groe. Rupanya ka seumu Nabi Ibrahim keudeh, blum lam apui. Watèe keudeh lam apui, teungku, ateueh kursi Nabi Ibrahim, nyan bak gaki kursi Nabi Ibrahim, siap itimoh boh anggor, pajoh Nabi Ibrahim keudroe. Siap rot uneuen jiteubiet ie, teungku, geujép ie keudroe. Nyang keujeuet ureueng asai ka meuteumé kursi mangat, nyang keulalai ngon boh anggor ngon ie. Han ingat sapeue nyan keuh nyang masalah. Kita itu watèe keumah anggota dewan di Jakarta, meunan teuhah teungoh abah. Mangat aneuk bom lah abah teupeue. Jameun bak empat tap inoe gagah bit-bit duek. Nyan keuneuk jak u Senayan juga, keuneuk gom meja juga. Teupeue beutôi dia tu kursi dia. Nyang na meuhi jaga bacut ya, ceh aju mai. Nyang na meuhi jaga laén, nyang murah-murah beutôi. Na nyang kheun lom dalam syeuruga na Mon Hayati, rupanya Mon Megawati paih Jakarta. Bukai lé? Nah, that ya, kheun-kheun gom. Nyang na takheun gom, cuman jeuet kheun gom tapi, sebab jeuet kheun keunan. Ka, ho ka trok cerita. Nabi Ibrahim, na riwayat lom nyang itamong cicém lam apui dua boh, blum, wiwi uneuen. Hana tutong cicém nyan, kubur-kubur sayeuep, bro. Di sampéng Nabi Ibrahim, jak phon Nabi Ibrahim. Nyang keuh lagèe tanyoe duek linto jameun kan? Hana teuingat dah nyan. Watèe duek-duek linto jameun, kalau na ripah angén nyan. Asai kana aneuk miet dua droe mak situek ngon. Jameun ngon situek. Han penting wot nyang bak ayah. Kan maksudnya ayah itu bukan main jameun kan? Ya, memang bahasa lu, memang kencang lu, awak nyang bak ayah. Kan artinya nyang model lagèe nyan ayah tanyoe jameun, kon ayah tanyoe, ayah awak. Ayah tanyoe, ayah kita nan. Nyoe ayah-ayah tuha jameun. Jadi geudeungoe rasa, dang aneuk miet apa jih? Oh, jih asai na ureueng meukawen, aneuk miet kujra ku. Hana meunan ngon situ kan. Pun. Uroe nyoe kana kipah angén ka jimong sen-sen aneuk miet. Barakon saja aneuk miet. Awai kon bayah boping. Bukan. Ini Nabi Ibrahim nyang tinggal labunya. Paih bak 10 Muharram yauma Asyura wa naja Ibrahim minan 10 Muharram, lôn apui teubiet Nabi Ibrahim. Paih 10 Muharram. Ya, ini peristiwa 10 Muharram tu, padum boh ka. Neukira keudroe. Peue dalam peristiwa 10 Muharram, wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyya. 10 Muharram uroe geuangkat Nabi Idris geupeuduek bak langét nyang keupeuet lé Allah. Watèe Nabi nyan Isra dan Mi'raj trok bak langét keupeuet, geutanyong bak malaikat, "Hai malaikat, siapa itu soe nyan?" "Itulah Nabi Allah Idris." Nabi Idris, nabi yang pertama mendapatkan ilmu matematik, ilmu berhitung. Nabi Idris, nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ilmu ceumeucok. Pajan geuceumeucok Nabi Ibrahim? Lam syeuruga ka geuceumeucok Nabi Ibrahim. Lam syeuruga pernah geumeucok Nabi Ibrahim. Maka ipeugah kan, Nabi Idris nyang top Iblih dalam mata lam syeuruga keunan itu. Ha, pat saboh uroe teungoh geumeucok lam syeuruga. Ijak Iblih iduek sampéng, ijimanyong lé Iblih. Ibrahim dubna hebat Allah geupeugah, geupeugah, geupeugah Nabi Ibrahim. Sampai dudoe geukheun Nabi Ibrahim. Hai Iblih hai, hebat Allah Taala na ka teungoh keunoe ka eu bak jaroe nyoe. Ha, leumah nyoe punggong jaroe, nyoe punggong jaroe, nyoe cit ka eu. Nyoe syeuruga nyoe kah lôn syeuruga geucok lé Allah sanggob geuculok lam punggong jaroe nyoe, kheun Allah Taala. Geuculok lam punggong jaroe nyoe, hana payah peurayeuk punggong jaroe, hana payah peubuet syeuruga, hana payah peubuet tanyoe. Tanyoe lagée that, syeuruga lagée that, punggong jaroe lagée that. Tapi Allah sanggup memasukkan syurga ini ke dalam pantat, pantat atau punggong, pantat. Pantat jaroe. Ha. Rupanya jeuet geuculok lam punggong jaroe blah tadi. Mantong itanyong cit lé Iblih, maté teumanyong, ha, geupike lé geucok mantong jaroe, pluk lam mata. Lieh ma keunoe mata ni. Ya, nyang keujeuet Nabi Idris nyang top Iblih dalam mata lam syeuruga. Ha, keujeuet nyan beujeuet peungalaman, keuneuk teumanyong bak ureuëng ceumeucok, bék toe laju, beujaweueb. Alah lawét nyoe ka mangat sabab ceumeucok ngon kilang, hana mungken kilang-kilang lam mata, ya kan? Rupanya bak 10 Muharram geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét geupeuet lé Allah. Peue dalam peristiwa 10 Muharram. Kasyafad darri an Ayyub. Geupeupuléh peunyakét Nabi Ayub juga bak 10 Muharram. Nah, ini kan peristiwa kan? 10 Muharram. Ada nyan pula, ghufira li Daud zambihi, geupeuamphon dosa Nabi Daud. Nabi Daud punya masalah. Peue masalah Nabi Daud? Nah, itu cerita Nabi Daud. Nabi Daud bak saboh uroe teungku meunoe. Geubaca saboh ayat Allah lam Al-Quran na, "Ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Ahasiban nas, kheun Allah, apakah manusia itu mengira? Meunyoe basa tanyoe peue ipike lé manusia nyan, "An yaqulu amanna," meumada ngon kheun-kheun, "An yaqulu amanna," kami beriman. "Wa hum la yuftanun," padahal mereka belum pernah kami coba. Artinya meunoe muphom, setiap ureuëng yang mengaku diri beriman akan datang cobaan kepada Allah. Pakon Palestina uroe nyoe sampai malam nyoe Palestina ngon Israel teungku hana piôh prang? Karena ureuëng Palestina mengaku diri beriman kepada Allah, mempertahankan imannya, maka serangan demi serangan trok. Tanyoe pakon niet geubi bala Tuhan, iman peugah pura-pura nyan. Tapi meunyoe ka tameungaku droe diri beriman, akan troh cobaan. Maka ureuëng-ureuëng nyang le cobaan, ureuëng-ureuëng nyang saleh nyang mengaku diri beriman. Nya, meunan. Cit tsunami pakon geujok di Aceh lé Allah. Karena di Aceh ureuëng Aceh peugah droe beriman. Tanyoe mengaku beriman, tameuiman keu Allah, geukirém bala lé Allah. Tapi nyang hana peugah-peugah droe iman, hana peue. Nyang keu droe tsunami nyan leubeh cocok, leubeh pantas u Amerika geukirém lé Allah. Ideh bak teumpat paléh, tapi pakon bak teumpat paléh nyan aman-aman. Nya, supaya geutanyoe ngat bék geucuba lé Allah, na teupeue bék sagai tinggalkan iman. Beutajeut tinggalkan iman, hana geucuba lagée Tuhan, bebas udeb. Tapi bermasalah di akhirat, tengok ya. Maka kafé nyan hana resiko rayeuk udeb. Tanyoe nyang brat meuresiko udeb, pakon mengaku diri beriman. Di saat Nabi Daud, watée geu-eu lé Nabi Daud ayat nyan, setiap orang beriman akan diuji oleh Allah. Ingat Nabi Daud, lôn mengaku diri beriman. Tapi apa cobaan yang Allah berikan kepada, peue nyang akan geukirém cobaan keu lôn, ya Allah? Sehingga meunyoe basa tanyoe lheueh geutôb ayat nyan, teupeu lheueh geutôb Quran meunyoe basa tanyoe, Nabi Daud jameun kan kitab Zabur, Taurat macam kan, maka kitab. Rupanya tuwoe geuh keu ayat nyan meunyoe basa tanyoe. Ka tuwoe geuh ka treb. Bak saboh uroe meutrok teuk cobaan keu Nabi Daud. Ipo lah saboh cicém nyoe, cukup lagak cicém nyan. Itamong lam istana Nabi Daud. Nabi Daud sebagai raja watée. Tamong cicém nyan, siap itamong lam istana. Watée itamong cicém nyan, geukalon lé Nabi Daud ateueh cicém nyan. Lagak that cicém nyan. Teuingat Nabi Daud, seumeu udeb hantom peue dum nan lagak cicém. Su jih cukup lagak, warna cukup lagak, bulée cukup lagak. Rupanya cicém nyan lam istana iputa-puta, ipo lé iputa lé, hana idong-dong, idong sagoe jih. Ho nyang ipo cicém nyan keunan meuputa ulée Nabi Daud. Roh meu-eu sabe dan dub lagak. Akhirnya cicém nyan lé iputa-puta lam istana, iteubiet cicém nyan, soe iteubiet. Roh Nabi Daud geuteubiet geujak seutôt cicém nyan. Geuseutôt, geuseutôt Nabi Daud. Rupanya ipo cicém nyan na bak kayèe, sibak teungku rindang bak kayèe nyan, bak kayèe miyueb, pasal tanyoe cabeueng ramphah. Blah idong ateueh bak kayèe nyan. Geudong Nabi Daud geu-eu ateueh cicém nyan hana pinah-pinah mata. Rupanya di miyueb bak kayèe nyan na ureueng inong, na kulam saboh. Na kulam saboh. Rupanya yub bak kayèe nyan na sidroe ureueng inong cukup lagak, teungku, tari that-that sinong nyan. Ôk cukup panyang, kulét cukup lagak, tari that sinong nyan. Balhi manoe nyan. Balhi manoe bak kulam nyan, iduek yub bak kayèe nyan teungoh iadèe-adèe ôk, teungku. Iadèe ôk. Teungoh iduek, nan sinong nyan Butatah. Butatah nan. Rupanya Nabi Daud geukalon ateueh cicém nyan. Watèe neupandang, neu-eu sabé ateueh cicém nyan, sab meukleb mata, meubakat nyoe paih meukleb mata teungku, meukalon teuk u yub. Meukalon u miyueb bak kayèe nyan. Watèe meukalon yub bak kayèe nyan, sinong nyan pih paih balek keu ikalon ateueh Nabi Daud. Nabi Daud geukalon ateueh sinong nyan. Meunyoe bahasa aneuk muda nyoe, terjadilah pandangan pertama, awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka, lagèe-lagèe lam lumpo lah. Nyoe kheun aneuk muda Sungai Poh nyoe, dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta? Phôn bak teutang itreun di keudè bak nyoe jadi. Teugeu Nabi Daud dua belah jih. Sab ieu sinong nyan, malèe sinong nyan, sab itarek ôk, sab itôb droe ngon ôk, ôk cukup panyang nunggu. Tutôb badan jih meutamah lagak lom. Sehingga Nabi Daud geubalek keue keudeh. Nyoe basa nyoe meurumpok aneuk muda sidroe, geuhôi Nabi Daud, "Mas, rene sit arek tak tekon." Nyan Arab blah deh gunong watèe nyan. "Enek apa ya Nabi Allah?" Iku cah wedok seng coba kono iku coba tenang. Aneuk inong nyang duek nyan soe nan? Wah, ceunangi Butatah ya Rasulullah. Nan sinong nyan Butatah. Wis enek pucui urong sik tunangan. Peue kana lakoe galom. Nyoe trio dua boh bata. Peue kana lakoe galom baru tunangan. Soe ceunangi tunangan ni? Soe nan tunangan ni? Seorang pemuda bernama Auria. Pane ureueng? Meunyoe bak tanyoe ureueng toe-toe inoe ya Rasulullah, bak awak mantong teulimeng. Ci ka peuleumah lôn bak lôn tiat. Icok Nabi Daud aneuk muda nyan iba jak peuleumah di tunangan sinong nyan ipat. Watèe geukalon ateueh aneuk muda nyan teuingat Nabi Daud cocok that. Si pemuda ganteng, yang gadis juga manis. Luar biasa. Ka geupeugah Nabi Daud jak woe u istana. Rupanya watèe geuwoe Nabi Daud u istana teungku ci keu sinong nyan sabé teuingat. Teuingat sabé keu sinong nyan. Watèe malam geupet-pet han deungoe, geubleut-bleut han jaga. Cin teuki dia. Teuingat sabé keu sinong nyan, cit sinong nyan. Ho-ho nyang geu jih. Rupanya enteuk ka cinta lagèe nyan. Lagèe nyan nyang HP nyoe. Cit ka geubah foto artis apa. Kareena Kapoor, Kareena Kapoor India, tengok inoe. Beutôi Kapoor, beutôi ka. Ada je saja. Waduh, wallpaper Kareena Kapoor, ya. Ih, Kareena Kapoor mencuri kali. Ya kan? Rupanya tanyoe sagai galak. Nabi Daud pih rupanya teuingat juga sabé keu sinong nyan. Teuingat Nabi Daud. Kiban cara teuma, lôn hawa, hawa ku nyoe bak that tanyoe nyoe. Hawa ku sinong nyan beujeuet keu peurumoh lôn, teuingat Nabi Daud. Beujeuet keu peurumoh. Teuma jih kana tunangan, kiban cara. Meuseumiké di Nabi Daud hana teungeut malam, rupanya bak simalam leumah bai Nabi Daud. Teuingat Nabi Daud, "Oh, lôn sidroe perintah, sidroe pemerintah nyoe, sidroe raja. Sidroe raja payah itaat lé rakyat." Meunyoe meunan, meunoe cara teuingat Nabi Daud. Nyoe kuhôi si pemuda nyan, kupeugah jih keu panglima prang. Kuyue jak muprang. Watèe jak lam prang, teuimbak meunyoe basa tanyoe ban keunong meulinggai. Lam prang tinggai tunangan jih, kusambong ilôn. Tinggai Nabi Daud, nyoe basa tanyoe meunan lah leumah akai. Oh, beres, beres. Tengok Nabi Daud muyak péh, dia meunyoe jameun péh tambong. Nah, ingat Nabi tambong. Na tem minyeuk nyan jameun geuikat kulét leumo nyan geupéh. Jikrék teuka tambong pengumuman, beda. Kamoe ilong teumeu biôh hék dia. Dakwah paléng na putih-putih. Kecuali bak TV na reklame jih, tapi wahai, ini na tengah apa-apa reklame. Lemah ada puara. Nah, ini lé ureueng nyan. Keunan, peue dah peuleumah? Tiep uroe keunan, keunan, keunan keu, peue dah peuleumah? Bukai lé. Rupanya ka keuh meurapat jak ureueng mandum, watèe ka jak ureueng mandum, kheun Nabi Daud. Nyoe meunyoe basa tanyoe, tanyoe lam dua uroe nyoe beurangkat prang. Payah jak prang lom, muprang. Siap, ya Nabi Allah. Geuhôi ju tunangan sinangan. Si Auria bunoe. Auria keunoe jak kah? Gèt, ya Nabi Allah. Kah kuangkat jeuet keu komandan. Komandan prang. Siap, ya Nabi Allah. Jih, peue galak jeuet keu komandan. Watèe tanyoe jeuet keu komandan ka bèrèh. Watèe na komandan ka bèrèh. Walaupun ka dôh nampak keu jih na mudoh-mudoh dia. Saya penting komandan dia. Kena galak dan jeuet panglima, panglima. Panglima. Dia watèe ilét dia awai panglima dia. Bukan dia. Rupanya teuingat Nabi Daud meunyoe komandan si ureueng jak ikeue. Ha. Beudôh jak muprang tu. Watèe jak muprang teuma kan di tunangan nyoe ka jak peugah bak si nang nyan bunoe, bak si Butatah. Butatah nyoe lôn keuneuk jak muprang. Seuôt Butatah bèk neujak dah. Hanjeuet nyoe, karena nyoe lôn panglima. Hai bang, dak mupang nam jih peue panglima bang. Bèk neujak keudeh, até ku hana mangat, hana peue, hana peue, teunang mantong. Beudôh jak jak muprang. Rupanya watèe prang, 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 rupanya Nabi Daud meunyoe bak saat nyoe teuingat geuh, meusti teukeudi hana meuninggai meunyoe bak saat nyoe. Teukeudi hana meuninggai, peue program selanjutnya. Rupanya akhirnya lheueh prang-prang woe teuk, watèe woe pasukan jak ulkon, "Merdeka, merdeka, hidup, hidup, merdeka." Nabi Daud jak tanyong, "Ah, bèk lé, kon nyan penting. Komandan ho? Komandan atau panglima ho?" Ijaweueb lé awaknyan panglima, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." I Nabi Daud, "Inna lillahi," tapi hati kecilnya meunyoe basa tanyoe, "Alhamdulillah." Lagèe di program. Rupanya ka meuninggai si GAM nyan lam prang. Ka keuh rupanya watèe ka meuninggai teungku, ka pasti meuninggai meunyoe basa tanyoe, na padum uroe lé nyan, beudôh Nabi Allah Daud, geujak teuk bak si nang nyan, bak Butatah nyan. Ka keuh jak meurumpok ngon si nang bunoe nyang panyang ôk nyan, nyang lagak nyan. "Butatah, ada apa ya Nabi Allah? Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang berlalu sudah berlalu, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Jadi keu geulantong maksudnya. Ka keuh jaweueb lé si nang nyan, "Saya pun hampir tak naik pikir." Maksudnya hai pikir. Utai nyang ka salah, ya? Hai, bahasa Aceh, bahasa Indonesia apa tu? Naik, mapike? Pikir, hai pikir, kan tidak naik pikir. Mana harimau terkelupas? Berarti harimau dulu. Pigi masuk dalam pokok bambu, pigi, berarti jak lam triang jak lé. Kan bahasa Indonesia ada buku bahasa Aceh memang dulu. Rupanya nyang keuneuk peugah teungku, dudoe akhé si nang nyan jijaweueb, "Oh." Meukawen lah Nabi Daud ngon si nang nyan, si Butatah nyoe. Watèe lheueh meukawen teungku, ka lheueh meukawen, masih dalam